dalje mi smo samo tebi odani, tebi verni ostali, našem gradu ljubavi. Godine prolaze, a glasno čuje se, sve do grbe ulice, za glasilo volim te. Ljubitelji fudbala, dobar vam dan i sportski pozdrav sa stadiona Rosulja u Vlasotincu. Kad dođu nevolje i kad dođe tuga, uvek ćete voditi, oblasti sajnuga. Ono što se rado sećam, to je da posećenost na utakmici, našim utakmicama u Vlasotincu je bila, pa i na strani kad smo igrali, uvek je bila dominantna naša publika. Ti si mogu da pokradeš celu Vlasotince u sred dan kad je utakmica Vlasina, kad igra na domaći teren. I dalje mi smo samo tebi odani, tebi verni ostali, našem gradu ljubavi. Godine prolaze, a glasno... Napravit ću bar jednog golmana za prvu ligu. Kad sam ja bio klinac, reprezentativac je bio Kire Simonović. Ja nisam ni verovao da uopšte to, da se meni dešava. Zar je moguće da neko dete koje je rođeno ovde u Vlasotincu, gde su se ljudi čudili odakle, kako može neko naše dete iz Vlasotinca da igra u reprezentaciji Jugoslavije. Kad je bilo proglašenje za najboljeg golmana Evrope, mladog golmana Evrope, ja sam bio prvi, Buffon broj 2, a Casillas broj 3. U Vlasinca joj mamo, u Vlasinca joj mamice, u Vlasinca plavi dresić joj mamo mamice.